Яхия, 21 бүлек. Ошо хәлдәрдән һуң Гайса Тивериада күле буенда шәкерттәренә тагы күренде. Уның күренүе былай булды. Симон Петр, Игдә кушаматлы Фома, Галилеяның Кана калаһыннан Нафанаил, Зеведейдің улдары һәм яна 2 шәкерт бергә йыелгайны. Симон Петр: Мин балык тотырга барам. Тигәс, Без дә һинең менән барабыз. тине бүтән шәкерттәр. Улар кәмәгә ултырып йөҙөп китте. Ләкин ул төндә бер нәмәлә тота алманылар. Таң атҡанда яр буйында Гайса баҫып тора ине. Әммә шәкерттәре уны таныманы. Достар, ашарлык берәй нәмә тота алдығыҙмы? Тип һораны Гайса уларҙан. Юҡ. Тине тегеләр. Гайса: Ауҙы кәмәнең уң яғына һалығыҙ. Тоторһоғоҙ. тине. Улар шулай итте һәм эләккән балыҡтың күплегенән ауҙы тартып сығара алманылар. Шунда Гайсаның яратҡан шәкерте: Был бездең Раббыбыҙ. тине Петрға. Раббыбыҙ тигән һүҙҙе ишеткәс, Симон Петр үҙ кейемен тәненә урап, ул кейенмәгән ине. Кәмәнән һыуға һикерҙе. Ә бүтән шәкерттәр балыҡ тулған ауҙы 130 аршин самаһы ғына алыҫлыҡтағы ярға һөйрәп сығарып, уның артынан кәмәлә йөҙөп китте. Ярға сыҡҡас, улар усаҡтағы ҡуҙ өҫтөндә ятҡан балыҡты күрҙе. Усаҡ янында икмәк тә бар ине. Гайса уларға: Тотҡан балыҡтарығыҙҙың аҙрағын бында алып килегеҙ. тине. Симон Петр кәмәгә инеп, эре-эре балыҡ тулған ауҙы ярға тартып сығарҙы. Унда 153 балыҡ бар ине. Шул тиклем күп балыҡ булыуына ҡарамаҫтан, ау йыртылманы. Гайса шәкерттәренә: Ашарға ултырығыҙ. тине. Уларҙың береһе лә унан һин кем тип һорарға баҙнат итмәне. Сөнки уның Раббы Гайса икәнен аңлағайнылар инде. Гайса яҡыныраҡ килеп икмәкте ҡулына алды һәм уларға өләшеп сыҡты. Шулай уҡ балыҡты ла таратып бирҙе. Был инде Гайсаның үлеп терелгәндән һуң шәкерттәренә 3-нче тапҡыр күренеүе ине. Улар да ашап туйғас, Гайса Симон Петрҙан: Яхья улы Симон, һин мине башҡа шәкерттәремә ҡарағанда нығыраҡ яратаһыңмы? тип һораны. Петр: Эй Раббым, һин миңә ни тиклем яҡын икәнлегеңде беләһең. тип яуапланы. Гайса: Минең бәрәстәремде ашатып тор. тине. Һәм 2-нсе тапҡыр Яхья улы Симон, һин мине яратаһыңмы? тип һораны. Петр уға: Эй Раббым, һин миңә ни тиклем яҡын икәнлегеңде беләһең. тип яуапланы. Гайса: Минең һарыҡтарымды көт. тине. Һәм 3-нче тапҡыр ҙа унан: Яхья улы Симон, һин мине ныҡ яҡын күрәһеңме? тип һораны. Петр уның һин мине ныҡ яҡын күрәһеңме тип 3-нче тапҡыр һорауына көйөнөп: Раббым, һиңә бөтәһе лә билдәле. Һин миңә ни тиклем яҡын икәнлегеңде лә беләһең. тип яуап бирҙе. Гайса уға йәнә: Минең һарыҡтарымды ашатып тор. тине. Һиңә хаҡ һүҙ әйтәм. Йәш сағыңда һин үҙ-үҙеңде билбаулап, теләгән ереңә бара инең. Ә ҡартайғас, ҡулдарыңды ситкә һуҙырһың, һәм башҡа берәү һине билбаулап, теләмәгән ереңә алып китер. Ул был һүҙҙәрҙе Петрҙың ниндәй үлем менән Алланы данлаясағын белдереп әйтте. Шунан һуң Гайса уға: Минең арттан бар. тине. Петр боролоп ҡараны ла, арттарынан Гайсаның яратҡан шәкерте килеүен күрҙе. Был киске аш табынында Гайсаның эргәһендә ултырған һәм: «Хужам, һиңә кем хыянат итәсәк?» тип һораған шәкерт ине. Петр уны күргәс: Раббым, уның менән ни буласаҡ? тип һораны. Мин яңынан килгәнсе уның йәшәүен теләһәм дә. Унда һинең ни эшең бар? Һин минең артымдан бар. тине Гайса. Бына нилектән имандаштар араһында ул шәкерт үлмәйәсәк тигән һүҙ таралды. Әммә Гайса ул үлмәйәсәк тимәне. Бары тик мин яңынан килгәнсе, уның йәшәүен теләһәм дә, унда һинең ни эшең бар тип кенә әйтте. Был ваҡиғалар тураһында һөйләп биргән һәм уларҙы яҙып алған шәкерт шуның үҙе ине. Һәм беҙ уның шаһитлеге хаҡ икәнлеген беләбеҙ. Гайса быларҙан башҡа ла күп эштәр башҡарҙы.
Әгәр дә уларҙың һәммәһе бәйнә-бәйнә яҙылһа, ул китаптар донъяға һыймаҫ ине тип уйлайым.